तो pini lada nilitum mohila nagrik suraksa man salong ilitum pini body reshuffle bate arpukelar along laki establishing laki 2016 March tarik hini along tarik hini si labangso MS MNSM pulabangso asong abang ke establish pon lasi pini labangso introduction mate pini labangso media kang hinang kok mati nitum press nang litum aphan abit media bitung tumhan nang kehang nang kok alam thia puthak nilitum than pon pu lapen aprang si pini nilitum mahin pen nang litum phan media bitung atum phan pustame nilitum mahin pen ningak long pen akero pilo kardom pini Ladakh Central Committee mati Central President along labangso asong along niliphan pusitami maipi mati President arpu nang pakponlo lasi pini nilitum nalitum ha nang ke phapo nang kok alam thebang ke nilitum political against la nilitum ke dam kali ruling party against la nilitum damde lapen ke regional parties tum against la damde lapen ke beleg asong pusitami duo nitum labangso asong against la nitum ke dam kali muthot labangso 2016 pen non labangso 2025 an angbong masapso labangso INGO mate labangso pachihek pen MNSM labangso asong abang katikuk dokok ajoni sipini abang ke aku puthot arpukelar lo lasila so arpukelar along abang niliphan pusitami Central Committee mate Central pen niliphan arpunang bakponsi nilimen ang chithan ponpu nilimen ke sangpi dalimiteron pi lasipini labangso aisyu along mati agenda long nilidom labangso kiklem ponji ining ke hang mati ke bor i ponji alama bang ke laki kapa phihum karbiang long arlo kedo mati atok ano kedo sarpu sarpi klim sumaratum kicharli atuma phan ansitami kipa phihub atuma phan awareness program pipi digital ining hangpon lapen ke nilitum pokoi phetsitami non ahot soarlo atuma bang pinang an kachini dunde ason dolang mate kipa phihub dona son dolang lasila hai huye putha kapachin thurji phan phetsitami nilitum bor ipon po pusi ning bor ipon po lapen dudun tulang osomar soarlo atum osomar kachupat he mate usu kachupat he along rong rup ke do non illiterate di mane halapo long gari motor ke lili malote medical kim lahai hui kabe pen oso chupat he pen api mate osomar pusami pa oso pusatami apran ke damatum ta do olan lasi lahai hui akam kapaching truponji pha nilitum labangso amohila ahin pen nilitum bor iponsi la ansu se lahai hui medical kim lapen ke kidu ke lak osomar tuma phan kera ponji ning ke hangdo lasi laan so se labang so karbiang long arlo atok ano long nilitum un antame bor ipon po labang so lahai hui akam kapaching tur ponji aphan lasi ako second agenda bang ke dam thupo laki non ho adena kai keso ki un e di keso ki un e laki dak nilitum mani hem thiku balong pensi keso ke long ponta ke ong lasi hem theku therai labang ki kachapang cherneng ji takinang sot ke dam tangalong pisami dingu ke so penang anatum apran ke dam tatu lapen ke so kachachak nang tatu lahai hu yabu thak tani litum kapang chur phonji phanpura medical camp ki bg pen lapen ke entire team of medical doctor atum pen mate nurse atum pen nilitum puseta team cherabra pet pen labang so awareness ki pidam ji phanta nilitum aihin mohila aihin pen nilitum kachisik ponta do lapen ke bor ipon po lapen adung thudolem non ahod adina kaidi kadu kavisi tami kicharli osumaratum e kangri kangkrang ahormu kichu pen kedang lok api apol tuma phan kachet heng kachesa penang ana a situation arjudun long do lahai hui pustame nilitum la KSA atuma pen mati nilitum beleg asong tum pencher pet pen awareness ki pidam ji phanta nitum kachisik pondo la sinon ke wang jilang along nitum pinisi ke chenglang la simo second mati nitum adung thu a meeting ke do hoda bang ke nilitum pusitame ake haipi deputy commissioner ma'am nerola mema phan pusitame editum nilitum aihin pen memorandum pustami pidam pupusi nilitum aihin pen chisiklo lasi aporta kaduri ajok nilihin pen president or pu pen aihin pen mati nilihin pen lam ke than ponji ki pading pon o elo lasila ansi nilam thikan pon Tetapi nili sapapani lansing ting arong pe tono nili fan la mahila nagorik suraksha month amai pi nilifan president at pusi nilifan ingwai ponlo nili tekedes tami pini labang sa mai long pen nili deng ponlo nasi nilitum on anke bori pon nitum la paido district mohila president dalimi teron pialang ni kaling bea teng
sentra alang ni kanin je ateng penitum stami un an kacirabun ji panitum tabor ipon po la penitum dak Karbi Anglong महिला प्रेसिडेंट के नीले हेलो बसापी कटार पी अपन के नीलिदाम नीली तुम कार्बी आंगलों अकुमिटी दाकचे बैक अकुमिटिया अफाई नीली पंचुला वाइस प्रेसिडेंट लगे रीना रोंग पीपी आपको दुथुला वाइस प्रेसिडेंट लगे जीना भंगचुपी वाइस प्रेसिडेंट लगे रेणुका तेरांगपी आपको दुथुला वाइस प्रेसिडेंट लगे दीपाली इंगलेंगपी जनरल सेक्रेटरी राधिका तेरोनपी लपेन के कोमला बेपी जनरल सेक्रेटरी लपेन आपको दुथुला रोशनी बेपी आपको दुथुला रीना हंसेपी लपेन दुथुला ट्रेजरर लगे Sangmil BP lani litum ahin pensi lakaduk be iklempon ang dia sailong an sami litum cerapon po an pensi niling ton ko Tum piniladax Mohila Central Committee labang so asong along kang waipon President laki ni limit hang amatlo lapen Vice President do pasapiti mungpi lapen ako Assistant Vice President Gina Inglengpi lapen General Secretary Mina Rong PP Assistant General Secretary Jelina BP lapen ako dutula Rina Tok BP laki Joint Secretary lapen ke ako dolang Vilin Inglengpi lapen Treasurer ke Gina Phangchupi Lasi alang ni tumpen kadu kabe ni tum cerapet pensi labang so asong laan so sikapaching turji phansi chunelun.